batun mun ta ala ko mine ala kallaban manji ama ala kani jin fara chugunye shi na fama shi barkama anda ala batu shi min kono ya rabbi ala ko kalfa ana ala kana zikna nga dinana ala kana lajra bidanguna anti she min koro ko ka ya fayna lame ba befe anyayre ya fali do bema o la sanya kam anga nyo hakli jigi wala da minabi wala da korodo anyre kunya kam ka kaseti damaju o nga atabali komi mabena wala da fatukudu nasura fura ya kako man ngaw ko te kon kuma bora afale mi bo o ni akube tugo mina domina awa aba nyepoti ni faranga mununga nga ke akumaka o kaka ni ala sunama o yidmai yahudiya kawlika jo anga jamana kono nazara kawlika jo anga jamana kono ani jamana kono de ref famba ka fasa barka bunya ani barka ban charmi jamana kono na kira sobuye ka jugo bado chari jugo min ya ala yi anna adama diya na ka ket dan fara ya adama diya mi bagaw ni nyonje o ye jene dablali ani ka adama diya buguni nizomu ski furuka o ye labayi min bora ala fi min be adama diya ni baganya bonyona na anya ba la sisan wuli ka jobbe sensibilisation munun be sena kuma don sira kuma munun be sena o sirafe animation sira kuma munun be sena o sirafe dongili da sirafe nyombla sirafe mara yɛrɛ kɛcogo la a bɛ komi furu ni jɛnɛya bɛɛ bɛ ɲini ka kɛ kelen ye jamana kɔnɔ wali jɛnɛya yɛrɛ bɛ ɲini ka cɛɲɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka tɛmɛ furu kan an delila ka kuma ni kuma in ka kɔrɔ nka kuma kura tɛ silamɛya la dɛ an bɛ to a fɔli de la sa fo n'a taara dabila tuma min na wali ni an yɛrɛw sara tuma min na o tɛ maa tɛ ban ɲɛ koli ma ko i ɲɛ fila cilen don an kɔni bɛ to a fɔli la kira dɔw tora ala sago fɔli la ala diɲɛ ɲinini fɔli la f'u yɛrɛ taara fa a bɛ fɔ minnu ye fɛ u m'a fɔli dabila awa dɔnni bɛ kiraw de nɔ na wama ala rasuli illa albalag foyi tɛ ciden ma f'a ka ci lase a lase cogo ɲuman na tiɲɛ don an b'a dɔn k'a fɔ nin kuma ninnu a lamɛnbaaw yɛrɛ man ca n'a yɛrɛ lamɛnna a bɛ taa min jimi sira fɛ o man ca a kuma kanu bɛ mɔgɔ minnu na o man ca nka nin si de tɛ se k'a fɔli bali n'a ka di ye n'i y'a mɛn i k'i yɛrɛ fa o t'a fɔli bali ala ye a ka dan minnu fɔ an t'u dabila maa si ka kuma ye an t'u fɔli dabila abada k'a jogo carinna a mana carin cogo o cogo hali ni jɛnɛya warala ka tɛmɛ nin kan a t'a kiiri wuli ka bɔ a nɔ na kuranɛ kɔnɔ a tɛ ala ka kuranɛ aya kelen valin ka bɔ a nɔ na n'a ka d'a ye maa yɛrɛ kana sɔrɔ mali la min tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ ala ka jɛnɛya aya kelen wuli ka bɔ a nɔ na a tɛ ala kira kumakan kelen wuli ka bɔ a nɔ na sallallahu alaihi wasallam ale janimɛden de bɛ caya min y'a kɛ a bɛna a ka janimɛ donta de bɛ caya ka d'a kan ala kira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam tuma min na a ɲininkara tuma min na kira ɲininkara ko mun bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ ka caya ko ala kira k'o ja ɲininkalikɛla ma kira y'a jaabi ko taqwallahi wa husnul khulqi ala ɲɛsiranɲɛ ani jogoɲumanya ko o fila de ka mɔgɔ don da ka ca alijinɛ kɔnɔ ko kira min ka ɲininkalikɛla segira kun ka ala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko ne ko mun bɛ maa fana se tasuma ma ka caya n'i ye tasuma kɔnɔmaw filɛ mun ka maa don da ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan ala kira ko sallallahu alaihi wasallam al-ajwafan al-famu wal-farj ko womafɛn fila n'o ye da ani ɲɛmana ko n'i ye janimɛden kɔnɔ filɛ jɛnɛya ye min don ani ngalontigɛ ni yuruku ni kuma sidɔnbali fɔ ni seere jugu seereya ye min don k'o de ka ca ka tɛmɛ jogo tɔ bɛɛ ka maa don da kan an b'a dɔn ko kabayira jurumu minnu filɛ o ye a bɛɛ dɔ bɛ se ka mɔgɔ se tasuma ma kuranɛ ka fɔli la
ani alkira ka hadisa kenama una sallallahu alaihi wasallam jurumu ko ba fen flani don ba bena ka ko jurumu ko bawdo ni turaka kiti bwaka kata sa aka ala ba ire sabuyala ni dona tasmana anno fi ati bali mashila kadaka qur'ana yof o konga ni jugo ka mo don ta fle tasma kono adama de simbu adama de sokolon ko munun gelibe ma si tasma ma ko mimi keni dai ani nyamana wode ka ma don ta ka tan tasmana katime beka katime tasma ski ba tauka mana ni jamana fle bi ka jamana ire tabulo fle ya don kuma do durule fle ni don ko bebe ke ka foita fotugo o jena kelaw sumuru baw ani gorjigenu kulu wala kubu ka hakenyi o kubu ke ga renyon ke kubu ka hakenyi cendo ambe wulimbe ka ke kumi je wula ka dugu wuli ka jwa seka ka wuli andaru kele anyun keta awa ne kwani ado ni manye kibitu gien kabu ka renyona awa akasoro sumuru basota fana te fana jugula de sumuru basota o kana yi jugula awa sumuru ba munun flaya ni yayi ni te kaba nin kun nuna sumuru ba ka foku bina renyon ke ya ne ta fa keli kadi na furanga bokatu kele ne o boba folo la angana yine ko fe bebi na anywana de nafe ni dongili dala nana dugula ti metle fla doro iba ya bi dugu dongili dala wini iba no lu yenyove ni chatiri bola nana dugula ti metle fla iba ni chatiri bola yenyove ni yennu nane ku bina renyo ke ya awa unywana munu mbaka so nanu lu de no fede mana nga srande bedi kanyi naka korola fle ni ye jamana wara sumuru baw farale jonga e gorjega ni tiap mamina umana renyo nga yakui sumuru baw tiap mamina sumuru bayri nyoma na kayaku amba kalama andina jamana togofo nga sumuru baya mbike mo munun fe yanka koro a jamana mo kundone du mo munun binda kana ke ya lu kundome o nga sidan sa awa yanga weru demso nu dogomso ko awa au mina bara minga mveya au de kunda nyedon sidan za yeru ya nyedon au katwa aka jamana kai jamana in sumuru ba abe jamana indi reisa ato kwani kilingile ni mi bo jamana werewla o luta ala buluma farai o ni onana chaya ambe sigile nyana tansawo adobe dube kono mo bu yere kala la fide ko nyete sunguru ba mimi yele ma sunguru ba sola o ta sunguru ba nyuma ma yeble ko munu be mutu la yala la cewno fede wali munu nga moblu bubulo yala la cewno ko garandam o de sunguru ba nyuma ma yere o client du to fe irle de o de bita client vi o bi yoro min do nyona tile kono o ni nzigi mbe yoro kele o nzigi mbe yoro kele ni mizera kata do ni mi mase kata bana do yere tali yere kadi do yo gumaloya abeski da mina abisran ka temeka do ak o ngani ndai ni mi wulide e ba fa nga nyonzoro yoro jmei o tayo ya bi yala chewno enya be chaman gokarli la jagartanika ngube yala de la chewno mso be bulbuli mina ni dugu jera ni sumaya ubi yeli kakateme na kubitamin tawro tula ko nasana ute la kolla taala ute ni dugu jera andem sonumbu parkabo ni wula sera ubu parkabo aw yu tawro don yera kala la flide do nule fanga soruka barala saw uba fe unu tama nyongo nyondo nyeta kadi be ka barala koy no fawi ni islamo nawte nyeta fe islamela munum be ko rew la lu ba fe koy onge nyeta kadi be ka barala sidan sa u hakilat kera mallaya uyaye fati fembu ye bati fembu famati fembu uye unywana uwele kabo jamana werela afai na anga siki ka foki anga benge anga bara nyeta sira ujira onana no ke ko mi je wulla jema wuli koy asuguru bo ma borosh ujati ku biyade ni dore bora jamana werela unana dawde soraya abenye bala pe diw flaka konyo yorowla gor jigenu flaka konyo yorowla bebu jadu yerela muna abu siga sigi tugo di ka chefle pd chekele kaere kemsuyi obina yeka konyo yorola kwa bi pasada kwa bi donge kwa bi keremu bebu jadola mashiti mbugo shorola mashiti pieblola birinda yatewa ko koja
fini o fini kadu yo ya beddo ngabo mashima kuma ni mugo tikini mizera ka fini min do mina oyoyi ni min jagala yara ka minge oyoyi febe kera jamana ingaya jinaya kera ali siraba tamangela ya on ba kalama ya ase bujibat linana ya jinaya plike gitro tamangela an laka do fama ka kunye ni ko jole jima surala allahumma tigan gurula kuma bateba fama barkama kilingili do sorola munun sira ka ndema kola ku jini yoro fi halni modu to ko faya nu jini yoro fi akula ka pulsu bla kata ka fele ka kula ani ka siga yele ka yoro na amamme antala kana kibaru soro ka fo o yoro kilinai meblu do tare ka jajugumi ni tuwabu badla na ni beba don halni ma to fo o maliyan yere yo nywana dlay o jamana do mo nana ko ap no mo sara go o film tourner o soy ngonoy aku aw mazigi ka ko de fle na cerna na warala na tara ka dange kuma mina kele sele so furukuna marba ya za dombo be jamana zunguru baya ana gorjiganiya o kela tugo te ko ambitu ka reni o yari yeble ku ne ma fo mangande nga anga fle ka kele folo an ka korlala ki sigi kwani kam mugo tikini fle akatuka parika bo ateta kokwa atita bakwa tato te kala rola tato te nasa o kon jibbe ne ma tuko shila wa o tibbe ala kirama o tibbe slabema kiran na mingela o yode mana anga fle jamana jena ya charni ni tuwabu de nodo yan wal mani on yere de nodo wal ni renio keli no de bina atangorata wal na ko be tuko anga fle a folo anvea ma dense ka furuli furu ko lagushira ko lagushi ita do ko valer be kar dimso la fieu fi kana ki ba furu ngaw kon bitle ka taka yala fla doromena do ba bla do binata ayre ka ala deli be munum bi na no fe ngase ku nyena yeli don na kera konota fe do mina nga fasola dela dimso ko kero yambul na o dimso popa puni de bi do dimso ere halima yene mate nani dode ya alamina kibiti kun shori o boche kilela kwa ya duma nga furu ai ubishinga kete ko mina fo sanu nega ni de kundulubu ka soro fui akunde fui la du kono e doba bla dobinata dobina bla dobata dobina bla dobata akunde fui la o eni ya alamina kwa liba furu minge do bai ubishinga na valeur do alati ka sangorata na anwa worobita a binake de be kai worobita ai nere kabe ala kanda mase kai inde kai yorodo ne ko worobita da binake ma fo bita ko binake ko okunye chauffeur walo dogojolay to takera fo bitu yimunun na ata folike karsala ko vi ata anga ko bebe karsala ko debul abaw bina nyoyin folo afaw bina nyoyin folo anga lada wini bama ko lada wini ka ko chaya fo akobita nige bo erela o ya folo yi aflana o ye kalangoyi ni kiwi fɛn fɛn de furu k'a bɛ kala la fɔlɔ ni kiwi fɛn fɛn de furu k'a bɛ kala la fɔlɔ kala furu wa kala di tubabu barika bɛ tubabu la ka tɛmɛ e kan n'olu ka kan dama kalani ye bali ka furu tubabu kangalan walima arabu kangalan n'o ye bali ka furu hali diinɛ kalan min ka bon kala bɛɛ ye o ti maa bali ka furu o jango kalan wɛrɛ an bolo diinɛ kala de ka bon kala bɛɛ o de ka kusa kala bɛɛ n'i y'o sɔsɔ i kafiriyatɔ ye ka d'a kan kiraw de ka bon maatɔw ye kiraw bonya ni min ye o dɔnni de bɛ diinɛ o ye diinɛ dɔnni de ala ye kiraw bonya ni diinɛ dɔnni de fana diinɛ dɔnni de ka bon dɔnni bɛɛ ye o ti maa bali ka furu kɛ o dɔw ye muso dɔw furula k'u to diinɛ kalandenya na cɛ dɔw ye muso furu k'u to diinɛ kalandenya na mana ni diinɛ kalan ma se k'a bali tubabu kangala ganza anu b'a kala la ya kabi kuma jumɛn an ye mun dilan ya den mali bila tubabu k'a ka kalan joni y'a ka a tubabu kangala na jumɛn ye misali dilan ya minnu yɛrɛ ma taa kalan kɛ n'olu de bɛ mécanicien la ya ni maa ni mobili dilan ka surun minnu ma kalan kɛ olu de n'a ka surunya ka moto kura dilan n'an jigi b'o mɔgɔw kan minnu ma kalan kɛ olu de n'a ka surun minnu kalanna u bɛ mun na ya minnu kalanna ya a fanba tɛ foyi la ya ko suɲɛni a bɛ komi u taara kala o de la ka na anw bɛna an ka ɲɛnamaya tiɲɛ ni muso ka furu tiɲɛna a ka ɲɛnamaya ma tiɲɛ wa
ni muso kɔni ka furu ko tiɲɛna ɲɛnamaya de banna pewu mɔgɔw k'o dɔn dɛ a y'o dɔn a k'o faamu k'o to a hakili la hali sunguruba kɔrɔ wele minnu bɛ kin kɔnɔ olu y'o dɔn o tɛ wajuli kan ye dɛ ŋana kɔrɔ minnu bɛ kin kɔnɔ garandamu kɔrɔw e k'u musokɔrɔba wele ka sigi bani yala a dɔw bɛ kin kɔnɔ ye f'a dɔw donna misirila t'a la kaba ala k'u da u ma furu san 60 san 50 e k'u wele k'u ɲininka bani u b'a fɔ ko n'a ladiriyara n'a siranna ala ɲɛ a b'a f'i ye ko furu de ɲɔgɔn dɛ ka d'a kan ni muso ma furu dɔrɔn a ka ɲɛnamaya banna ɲɛnamaya donna bɔgɔ la wa kuma de b'ale ka furu la kuma de bɛ muso ka ɲɛnamaya la ka d'a kan bɛɛ y'a dɔn ko densɔrɔ kuma bɛ muso la bɛɛ y'a dɔn ko kuma de bɛ furu la muso ka hakɛ la mana filɛ ni bɔ kɛra min de yen nɔ u b'a fɔ k'a bɛ kala la a ti tila kala la kala ti ban a tɛna furu awa e dun ye furu bali kun min kama a b'o la k'a to kala la ye a filɛ jɛnɛya la k'a to kala la ye wa a dɔw y'u to u faw fɛ yen fana ka tɛmɛ ni den wolo ye u to kala la mana n'a tun b'a cɛ fɛ yen o kelen in dama don o kelen in dama don min bɛ furu la o kelen de filɛ u filɛ o kelen in de la jɛnɛya la mana n'a si ma se o ye n'a si ma se furu ye o kumana o kɔrɔ ye ko a si ma se jɛnɛya fana ye nka tant que u bɛ kɛ ka jɛnɛya kɔni kɛ foyi t'u bali ka furu tant que sira dayɛlɛ bɛ npogotigininw ye u ka jɛnɛya kɛ n'u ye jɛnɛya kɛ si hakɛ o hakɛ la a y'u sɔɔri furu la o si hakɛ la o de ye laadiriya ye o de ye tilennenya ye ka d'a kan kabako wɛrɛ foyi tɛ furu la maakɔrɔbaw k'a kɛ to cɛnimusoya dama don bana a ma se furu ye a ma se furu ye a kɔrɔ ye ko a ma se o de kɛli ye n'a yɛrɛ dun sera o kɛli ye ko a filɛ o wale la du kɔnɔ o tumana a y'a sɔɔri furu dɔ la ye a kana na du ci ka d'a kan ni sira bilala musow ye dɔrɔn u bɛ du ci yamɔgɔ den 2 ni 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ du kɔnɔ kaban du ma ci a tɔ ye jumɛn ye o tumana an ka filɛ furuko danbe kɔrɔ ka segin a ma o ye kalanko sira ye bɔ tɛ se ka kɛ maa si den nɔfɛ k'a bɛ kala la a sabanan o ye musokɔrɔba dɔw bɛ bamakɔ yan u tere ka jugu musokɔrɔba tere jugu kɔrɔ ye di a tere man ɲi a sen wan bɛɛ o tɛ tere ye dɛ ne ka faamu na a tere man ɲi a da mɔsɔn bɛɛ taamasiyɛn minnu bɛ muso la n kan d'o ma dɛ musokɔrɔba tere jugu ye min tɛ furu fɛ ye a bɛ jɛnɛyakɛlaw ka k'olu kun mɔmɔ nka ni furukɛla kun bɔra a bɛ bere wuli o kama n'a ma kuma dɔw an n'u tɛ siyɛ kelen an n'u tɛ danbe kelen wala a bɛ ta wali dɔrɔmɛ t'a kun e yɛrɛ ɲɛ tɛ ninnu na n'a fɔra i yɛrɛ ka magariko kɛ i den fana ka taa magariko kɛ heyi dɔ buruju bɛɛ bɛ magariko kɛ maa ka fɛɛrɛ t'o bali koyi ni denmuso garisigɛ ye furu min ye a b'o de sɔrɔ bɛɛ sigi mɛ ko faama bɛɛ sigi mɛ ko setigi de ka ca faama de ka ca bɛɛ bɛ faama sɔrɔ ka furu ma kana musokɔrɔba dɔw bɛ yan u tɛ furu fɛ u tɛ furukɛla dɛmɛ cɛkɔrɔba dɔw bɛ yan u mago tɛ furu la u mago tɛ denkɛ ka furuko la wa u t'a dɛmɛ u mago tɛ denmuso ka furuko la a b'a yɛrɛ n'a kɔni n'a a ka musaka taali ka ban a ma ban e m'aw balani u denw ka kutigiw kan n ko nafa dɔ bɛ sɔrɔ u la de n'a sɔrɔ ko a bɛ kɛ silamɛya ta ye i denmuso baliku 3 min b'i ka so wali 4 min b'i ka so e de bɛ fini tigɛ u la n'u banana e de b'u furakɛ ni u ka kungo o kungo nana e de b'o bɛɛ ɲɛnabɔ u yɛrɛ tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ ka du yɛrɛ la wallahi ni bɔ kɛra u nɔ i b'u di nka n'olu yɛrɛ de bɛ kɛ ka na ni nafa ye n'i ye du sɔrɔ sigi 100 o 100 60 ye olu ka donda ye wali 70 olu bɛ na n'o ye ni seli sera bɛɛ ko hɔn e dun ɲɛ t'u la foyi la k'a dɔw tɛ furu dɛ mana cɛkɔrɔba dɔw tɛ furu fɛ musokɔrɔba dɔw tɛ furu fɛ an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la min ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan yahudiya hakilila nana kana don silamɛ kɛw la nazara hakilila nana don kana don silamɛ kɛw la awa a donna musow fana na dɛ nka ni hakilila ninnu carina jamana o jamana kan tubabu nana n'a ye dɔɔnin de tubabu nana n'a ye dɔɔnin fo ka hakilila min mɔgɔw la wa an yɛrɛ ta b'a sira de ka dɔɔnin a daminɛ ye jumɛn ye i b'a fɔ fɔlɔ i cɛ ma awa fɛn ti fara n kan dɛ a b'a fɔ ko ɔhɔ di foyi far'i kan o ko n'a bɛn n'o kan k'i tɛ se ka fɛn fara a kan fiyewu awa fo n'i ye fɛn sara a ye walima ni n'a bɛn n'a kan ka t'o wuli o ye bita ye nka don nataw la a bɛna fɔ yɛrɛ de k'a tigɛ a hakilila donna maa caman na ni min ye musonin kelen furu o k'a tɛ fɛn da bilen ne vraiment muso ba furu in baasi tɛ sigi o t'an ka hakilila ye wa ala m'o fɔ
kira mo fo tesla ba ka shere ala ye muso bila ku caya de kada ka ale desele mai ala ya don ko ke flati nye akilena mana ayu bila ku caya u caya raminge ala ko ay dama do ta kada kam so kan yina maya ni ce ta take o siga ta fla saba fuka ta sinani ma nga an fe ya ko ba aksula afora ko demba kana caya fanda de ma nga ya sebe munwi ni a tuwabulama abu fo ma ve ko tuwabulama a famba be barka bani do be muso ni gelenda o korole bu kuna uyere kamalina ma do ushi mata yaro shi usende kam so wore furu nga ube balo la jena yala muso ni nyonji niyame ebi kwali korota ko muso kelembe ay beka jena ya daga yere ita biya tu yedo faraka na muso go so gono sikidila min go damado ni zo bu damado de beka jena ya chere a fɔlɔ muso tɛ se ka furu a filanan furu ni jɛnɛya bɛɛ dama kɛɲɛna mɔgɔw ye ala ye sinaya tɛ mɔgɔw la a sabanan a nana fɔ awa ni min ye kelen da a to ten ko diɲɛ bɛ yɔrɔ min na ne i tɛ muso kelen ka i den fila bɛ ne bɔ den saba bɛ ne bɔ malangolo n ko kira ko de ko tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah ay muso de furu wa a den wololaw yɛrɛ ko ka caya la ngara ne be waso ni mando chaye o tinya fo comme sofu joni siga fo ko chama vuru ko de mai anu ku mai kira rap bidan kile ne bake sallallahu alaihi wasallam anda makalama kira ko ngam so furu ma to nya fo blew kira ka sahaba muso kile ndigi foi funda onge ate kira ka sahaba la muso kile ndigi kundula don ba do ka basula don ba do basu ke ka ja ko kira ka sahaba shi la ko don jite adana muso kilima allahumma ko funa kira ali ibn abi talibi amma so ngam mo fara kira dim so kan kuma mina ala kira dim so fatura ay muso chama fi ali ibn abi talibi kuma mina ay ala kira dim so furu sallallahu alaihi wasallam amma so ngam so fi faraka iko mina fu andama kalama kira yare ma muso fi fara abaka no khadijatul kubra kuma mina ni a Fatima Fatura radiyallahu anha Ali yamso chama furu okofi khalifa fion fentemena ala kira kofi sallallahu alaihi wasallam ube mso chama furu mana mso kata ala ka kuma ta ala ikiri min bila wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina aman gani arna ka kira ko min futi ga yare kasra ware bu yare ku ai chamanda ala de ma fo kira ma fo kira yare ma wale yawa muso bino ke je wuliye tugo di ko tibe o tibe muso ma ke akana be muso ma ke nga che ko ni nga tugo muso no fe ola barka bande do che bi tugo muso no fe ndi do wara furuka farika la che de barka bana de barka bana ta muso ta ya joyo o ta kile wa ya da made dila tugo yi sendo ala ya dagai nga sharia ta jalaki akuya ina tsukuna do farali muso ka ako o ka koya ayi adzukuna sharia ta jalaki ola nga nana na kwabin gwara da kunya kake kumi ala abina ala jalaki ala ya daga muna au kuma abina ya rese kungoma onga cheu fana kata tugo muso no fe o hakilaka uflene ke fe dara papier signé merila abewula katla katele kiam so folola min dalabana furusala min dalabana mi dudi ma to ngaflanata men ndima to ngaflanata ala kunya foka bla tugo mi ni kunya tota akundi seni mawo ala ya foka bla tugo mina fanqihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a wa in khiftum ala alla ta'dilu fawahida ay musufuru musumunu mana aja absiga flata absiga sabata absiga nanita wa in khiftum alla ta'dilu nasrana ka fokwat siga ladriya fawahida ukmana kaddan kelima nga ma bena akiridu wa in khiftum alla ta'dilu nasrana kana ladriya nga nin forak mamina mogo ku wakilito ala ka foko qur'ane mogo kayere koloshi foka bo jenama nga idado yele ko illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ko mogo bi nyamana tanga funa keray furnyo ani ka jon
o koro ko folo jon kumbi folo mo ala ku ye folo mo wulaja ibi wuli wato ni do ku ko setu ye kam so furu kira ba fo ka jomso sa ni jomso sa ne bi bulu o bi ka blala imso ko mago kama ka soro hali ma furu shereyo daka ka warbo ka jonsa ba soro jontan jomuga jonduru o be dobulu mana mo kumbi jomso ta ka fara mso horom so de dai nani mo kumbi jomso sa ma fo sisa ikati bala mso dawla kulu e jonwe kanu blai fe ku keki mso dafa seki kono ndona ne mo fabe ngo folo mamina ni jonya kiri jonya wale ya besina dafa kiri ulla kiri ba nona nga wale ya ditesina mamina jonya wale ya besina jomso de pmbisa kadaka tlalite wajibi oni horom so ce jomso bi kablala ni mago serama kuma mina do ni mago masama abana bana folo jomso kumbisa horom so nani ce kilembo mara ni jomso hake o hake kadai dantola absiko besa o beba kablala wa ni mogo min sarana ki tsika ladriya horom so flani yonche ipsiga dan horom so kilema ngai bi jomso san kabla ikres edu mi jombo mini bile kibo sa bana okoro e konta to tora furu damama do werete boda werete fo furu ni to wunna na kana do hakilla ko o kokoro ala idamunu yele kokoro fuka to dom so wira hakilla fo mso ya fle kwale ni chekaka mso ya fle kwale ni chekaka mana ti daga mso ya ka furu cheflama ko mana muna chedu mi mso flafu hakilla inna tandi ya dum so wakillata nga ni mso yere la briera ere ya donc ni chetekili atabiya tekili ya adla tugo tekili aka nyina ma yatugo tekili ala tifu ke gwanza huwa al-alimul hakim ala de doni ngey kiri masadu ala ka hikma de qoray nay ko min ketgo mina ma sita man katemoka furko krizi mi be jamana kono de ni hakillani min dona ma chamana o ya doy akacha ma ito ya do to kala na de kacha mfe ya to kala mba afambabe ni mie msoni ngelinda abana o msoni ngele do korabulu mana be baliku toroba be palumbalo la adimvlaw ni yonje abe palumbalo la adimvlaw ni yonje dina ya chere zawabu do wa mso bi wari min zoro lula to soro mashila onge ngutikinu era commencer wa fo ko toroba de ka ko kafsa toroba fasani woni toroba barka bani sheikhu zani ala kwati munu yere flela harakana o de cha wa arfa babbe to bulamai ni ala e mi ndaga niyo lagoshi ni haramu ye kwani ino daga kwani ngwambe tende mamembe usokele ba kuna nga be palumbalula mabe de do nan na kana dam soma mabe de do nan na kana dam soma ma shiti femboyi ngani mi flata ni mi sawa yebi mungeni mbela ni wana demseni msul sawa msul ni mungeni mbela munga bela fabe ela mumukala para o kuma munu ba ve fuko dabla ka angam jamana la da koro sigama ka dine dambe koro sigama hakilai jamana dambe koro tew jamana da yal ni mandi musul tulola akana jaw tulola aw ne ba do musul teni mayve tafe hakilani be mo mun tafe beni ka dallu kasro dallu mi yara bawbulu dimba muso chama furuli kula o koni oni qur'ana tinyo yi fiyewere ngo ubasiri musaka kodela gatike ko koni dimba chara kwa beta ne bunya fonga ko be aksula munu nga dimba munu sebe munu ye ulu de dambe kelema niye muso ningelen digere anve abe setiki baw nim seka nani mara abseka jono ko kobe yana yere ka nga jamana wari shuya saw kata di tuwabu muso sunguru baw ma fo tuwabu jamana ka ati anyaru dew vuru aka dulu la ya kodo mamsa ko jugu fla doka kusa doyo ka nga jamana wari shuya yana kata hotelu ta kata di tuwabu sunguru baw ma yana kwandu kalama kama mbe tani nga segila ere ka bara tabulu eyo ibe missiona kalo kele kalo fla ibike ga muso ta bitanu ye France ibi muso ta bitanu ye America ibi muso ta inu biyala ini tuwabu sunguru baw balay min da mbe jago kelay ini koka mo balay ngani ni mi chama vurebo lagushi
kunganga nani deta ni nani ta ni ibita mishona ibi kala flu ni yonje ni minga kala bora ino bita mishona shenwara ibi kala flu ni minga kala bora ino bita mishona wali ka organiser ka ke tartibu apmbete alay dami nyele ka na bi nyina maya lafiya bi nyina maya damu mo yo daw betu wa bi dambe sabati kada ka msho do bi ti fuyini ale aka kujori do sura akata sigi ke do kuna do akira fulana yo akira sabana yo akira nana yo ale ko nga furu dono msho do hamid be yo ibi nga jamana bi ni kachi ko sharia jakuya ika do faraka de nda fo ko jakuya do de nga sharia ko ya haramu ya ni mina na dore la ambi keruki kunji sharia ko yo yin sharia ko ya yin ko ni muso ke muso tigi mina na jene yala wuludo aya farala ki qur'ana ko yo of mana ni ay kelembe awa jene ke yon vla sabanani obe ela do were ta daire donere ya jamana mbara kyoro babbe abbe kira jina kyoro bal kubu bwaka dimbaya la ka boka msoto su ata biro ere bele mana ka ke shiro biro kelendi ma bo foka biro joka shongono kala biro shongono ma mu opmana bi mu jula bara werek ite mori ite kalwala ite fenwela ka biro joka shongono kula ka matla ke biro kono ka febe ke biro kono ka nyige ke biro kono bara tira ni mbela ni sunguru ba min dona dama na tuko dala ibi tleki sigi ka fa ma ko ni mi nana keramu halo o yara ti sala secrétaire la o bi karka do ak nga fa flash gi be shezi ka o bi tle beba aba ko tandabulu ate fuila ijene yako tim so be so ti do furu ka faraka o mangu so andi nyon nige kalo kaya kuy ko be jamana nga amba be kalam so fe mi ke gam so chama burul la goshi kaslama ya ka hakilla ke naluma ya hakillai so ya don ko ale kelinde kena mam so wera bi mizro ela so wera to sorila kena mam so bi wari min zorila so ta sorila ulu bi wati min zorila so to sorila abedda kuma shu desert shu 3 heures wa ma be missiona mate jamana mission de ibe barada mina ibita missiona mo nyina ma mo jamana de bibla kata de yo be missiona muso ba don muso a do ite missiona ko ibe hotel dila nga na kuma na akafuruna ta abala minati otewa ya do febbe ibi febbe yina jamana nga fo wartigi muso furu sato aw yiga ku yina de fama bam so furu sato halna ke evolution halna ke bi shikanama ba wawe te ti sigi ka furu la kuy anani muso nana do idale ka ti sigi ka furula ibi ka furudila ta sabali o ya wartigi la mayda tani fanda muso halno ya a keni muso rete meto he ka minon je kata ama so la ko ika minon je tara dala ka boda kai ana ni ngwe kuma nyeblawi anga fle jamana dambe koroka sigama am siga ni ngun ngele ni ziran nunda made ala isra munun ji kuka ke ga jena yakele eno betura esa o kasura ka anzigi ga kashi ko jena yakar kanzigi doro ka fle ko jena ya charna muso furu tesina furu ni jena ya bedda makena ta da jurumu ko kuma konde mo wi a fle ko mi jena yere ba ko fere talere ba ko alama ko kwal aranga le jena qur'ana ya dama do soro ana la kira ka hadisa dama do ka ke kan man nun zon gila anga do jena yere ba ala bulu damina anga don ko kira mi voile afaratika buka ta shake mi ma ango don أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمي تنغينا على ساكام بوشي شيطاننا كوكرا على كدنا بعد ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا أوا يا دوني فو يا كوكرو لا تامبلي كسيكا كذاك نياي على كري دتكني على كري صلى الله عليه وسلم كاتو تسا fuka tashi dubu kullum mili kelima kwa tikira wala chibli akoro ko korole minjigi na mi tuga shego de kan ma munun bane do furuma muso munun de furufe nu be ke ga nyon nige ko garandam go dawla bila
yaro ma ko nyina misi ko mobili diu bala awa fon bala ko yela mawdo bala halo misi ya ko dawre te ko sunguru baya nyuma nyuma de ka fle awa fama munun be jin jamana werewla mali muso kadaw yawa duba ko oho mali muso aw ba feka olu de jena yawa nunu ko oho aw ba ayangono amina tu wuluma wunyu ma to munun ga ya be munun maloka dogo kata kwa beka amitu lu to mokana o da to nu to manu tlala munun yana be bu biye duluma ku bita faransi wali ku bita ameriki do rete jena ko ko bitu fere de ange foi te jena ko bitu fere de onin ya be muso de ko ba we ayangono amitu nyuma to mokana anga jamana ORTM blambo de barala ya te foi la ya mission organisée sumu mana ko dama ORTM te foi la ya batara ko jena tanke jena publicité madame la jamana nga fo fuka siro de sela animateur u bala jamana yere télévision so babala mo munu barka bane be yala la sigidala ku be bala fola lu bala ka tuka jena publicité mbi ke jena la atike foi la feni muso do langolo jabak feni muso do langolo jabak ka soro dum ala kuma ka fleni ni mi wi islami ni e kafri mo ko nga islami ko ni ala de kuma kai ala ko di wala taqrabu zina akana son ka hali gere jena yala ala ma fa akana kede fa akana son hali ka gerala mo munun bambe furu kuma ta don bi mo ko furu ni jena yaw da udere la kwa beka kadaka ni ya islami ko ninda afora e ko kari musofuru e ko ma biyere senga musofuru la ni muso babo ina ni yo memada wuli ka bo akere ay kuma mi vo ani kafiriya de kasuru akuma koroidi akoroy ko ale mago te jena ya jurumu kula na ale bi muso soro ka ba abana akuma de koroyo kuma jugu ba ya do de cherimbe ba makoya na fara muso mi nga furu atokoidi na fara chemi nga musofuru ko ni muso babo ina ni muso babo ina tabala jani medio tabala jani media kuma nyuma tatala o muso ali mali muso tayara katemeni nga halna ni double ne ma fenvuru tabala abu komi ni ko mo mi ma aya kariti tesri ka baraka feini ko wari ni ko joni e ko bi songi jabi o kuma na kwa ba fo ni wari babo ina te so nyuma una ba ko abo fo ka tatala o wari mana taya chugo ne ma fenzoro tabala idu ya doni bulobla wal jufala ni kunci una sans demi boinka da to bi wuliya ku ga ka ngini ne bulo yela ku madu sumuru baw ka ka ani jama kulu wara bi anu lu ka ka de bi dinyobe anzigi be ko de kono ya ni gouvernement ko ka bu ka ka di domina sumuru baw ka ka ani so munu bi muruke ka mo fasra fe ku ka muto mine anu lu de ka ka bi dinyobe abe kili andi so ko ni mina fiyew ka essence ke ko jeni be sombo ma ko papier bi di sumuru ba ma ko ka ta sumuru ba yake adamadiya ti so ashila ka ko ala ka aflabe haram yanyi yani ala ku haram ya adamadiya ma so ashima hakli shiti so ma ko jena yakan mana na ko ni ngera sa ko bara beka mana koro ko so yere autoriser le doa ki kam muto tay dole nyena apitana ai foi tala parce que reka baradu ado mi ma ve ambe ala ku tawdika ku daga ko ni make ko ni miketi ko wera mo defo ko sumuru baw ko kulu wera be balo de la be balo de la kla ko ni resera ki yere balo fena ki bito ki yere balo de la adama de to ko ay adama de tete ay na kada e ko ka fa ni balo wera ma sura wala ni sumuru ba te ko ka betachi okay ma be balo sira de jiralila be sumuru bayala o balo chugo de yijaw nyate inyo ana do be na masafere la inyo ana do be tika fere la inyo ana do be fini ko sarala la ni beka kusaje na yai ka wulo ba makoya ka moya muso ka wulo ba makoya ka moya ka yala ka isri nyonga fini mina ka ta ko sarala ka fini ko saradu imo tikilama ni sorofa na ya baka du kono a hera ka boka ta go ika tanga zo jojje na ya warlai mo man de fam al khabith kulluhu khabith sanjugo be sanjugo di woro war soro la jena yala at saniya tugu tala
woro warna aslu ya haramu saniya tugo tala mo nyina no de ko ni wari min jaara doro mo nyana ko yo saniyali ni ko mi nay fa surat ibulo doro ko do wera bi nyon nigi a ko ale ka sumuru baya ko dugo ba ale ko de ko ba adafa na ibike ga danga ifani badi tachien kata inyengana jidu ifani bakono ha kata jena ke ko nano di fani bama ni karamogo do yi nige wala ko adonata borata ko dugo ba ali sumuru bado danga di nyuma nyumadu kada ka bangi ba barkan ne dugo de ya abista ala jeyi ni todu bana ala dundi foi fe fo minga san ibina mindi bangi ba ma wala saka dugo soro o bi nyini halala sradika inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba ala ka sanu ala ti foi fe fo fenzanu musomu numbo fenogole nga ka du bangi ba kono unu bangi ba be ala soro minana dio mia minaka akara kono ado baba ko musukoro bati uti waru foy wulum inyabu la misirla tani mawludu keina uti waru foy wulum waru foy muye fe zoro baku ala kira dunya fo sallallahu alaihi wasallam ko wulo foy ti min la monani haramu yi wulo na monani haramu yi kwan gura haramuka fannaru aula bi on wulo ni tasuma de kaka au ba sigi korosi ba wulo misirla tala au yo ya be misirla abe misrika ka wushu abe tali dala nikira pasadara dabi ni kiyera fa nga ona tabe mutoro bato idimsonu minani shemu yeshuve idimsoni binani pate munu ka daraka yo ka turafa na yo bita mu walai o bato vitamini wala taqrabu zina ala ma fa kana jana yake de ala ko de kwa kana songa girala ane islamay ko damben be groupe jumay soro bon ko ki jena kala do sorala iba soro sa mo taka jugu betay wartugu taka jugu betay iba soro kara mogowla iba soro kala balula iba soro mu korobala iba soro mu senina iba soro mu fulela ka soro don bo wi jena yaski ko jena be ka jugu be haramu ya be ala tanay ala ko gere kana kashila na doka jugu doy a duma na a mimman jugu ko bo a be de charna jadon don bo ya fo ko jenaya minga kwala ka teme jenaya beka we ka fo jihadu kala ko amsola andun de jihadu kila jihadu tikeka kambe mimi tgola oye imma suruna mso o koray ibina ke din wal may bal mamso di atoy bal mamso di wal may ini ma minga su ma ok mani suru nyonya kebe zera fuka ta sai dawil maharim fatara sai ibal masuru itega munum furu ya do ni jenaya kwari lay bi sonin dema abeb sigaki hali mogo ka bayini jenaya sira fe ni ya sharia kiri fo koroy ko mogo do tabse ga chien fu bak ana ode abela jugumay no boray mu mitko la isigi nyom so ini mami be sigi da kelina ina be bara da kelina bibi na jenaya re charngo jugu fi hali tel itterisra ka du kono wali itterisra ka bara dala abekera farati abekera sira nyeku kadaka becher ni do ko wa wode filmu boka jira mo wala wode chatru boka jira furuti jina ya bali ambi nyondo otine nyamalo ye musoma ambi nyondo otine nyamalo ye de musoma kasurala dungo de ko gere kana kala ala ko kana gere mina ni auno ko tugo ya bara au kwa dambe ala la ambe ba kashila ala no fe wala taqrabu zina halaka na gere jina yala ma fa kana kede ne dillaka kuma informi se yaka wa ala kan ngangar da tugo aine siran katime kangarda beka muna kada ka anva adama toroba na kan nabi nyumaya ala ya dila ka meleke ubla ka suyudu kai ka bunya ka karama bunya bedo kera adama nga ningangarda tugo nywana kangoro bolide adama bwal dina kono nabi manama وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين آدم ينيم سوايتات كالجنة كنو أكا جري بدو لا ننجري جو كلي حلاقنا جرالا ما فاكنا دون واكنا جرا جري دي كرو أوكنا ردتشغو ni okangoro boli Adam nabi yumana mabbo aljina kono ede bi to dugu kolo koka inyama da aljina kayma aljina kasame ala yo kangari nywana da komina ka balo o ko kella kata sa o ko kelika
kallaba ki jigi da aljina ka ai na kusa ya adama yola sade te daraja na buya adama ta yola sade mana ngan farati de sarati jena yala akololo ka bunku wala takrabu zina akana so halika gere jena yala إنه كان فاحشة وساء سبيلا ناتا دومشي دني تجرا دو ورايغا بكرو بادون إنه يكادو جنيا كان فاحشة جنيا دكرا سرتجوي كين كوباي وساء سبيلا ني سرتجو چنا چندو de جنيا چني سرتجو okay eka play adamadiya yɛrɛ de fɔlɔ banana ka kɔn diinɛ ye a cɛ ka jugu o ye cɛ juguya da ye a filɛ hali jɛnɛyakɛlaw yɛrɛ dama bi ɲɔgɔn faa muso nɔfɛ jango ka taa se o da yɛlɛli ma k'a ye balilan foyi t'o la foyi mɔgɔw t'a filɛ foyi ye bilen du kɔnɔna bɛɛ yɛlɛmana k'a kɛ komi ni baganw bɛ seza kɔnɔ bali hala ka kusa bagaw ma dɔw la wallahi baga dɔw bɛ nizam b'u fɛ yen masalan i komi n'a fɔ jɛnɛdugani o ye kɔnɔw ye dɛ nka kɔnɔw furu bɛ kɔnɔw fɛ yen ne m'a fɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ko ka kɔɲɔ kɛ dɛ nka kɔnɔkɛ kelen o kɔnɔkɛ kelen i b'a sɔrɔ kɔnɔmuso kelen de b'a wa o n'o kɔnɔmuso min don abada kɔnɔmuso in tɛ to k'a yɛrɛ labila kɔnɔcɛ wɛrɛw o ye baganw ye dɛ baganw wa o nizam bɛ kɔnɔw la cogo min na a bɛ ala ka dafɛ dɔw la ten bagan dɔw a cɛ kelen n'a muso kelen de bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na a muso in abada a muso in t'i yɛrɛ labila cɛ wɛrɛ ye ni o bɛɛ nana kusaya ka tɛmɛ adamaden kan ka jɛnɛya cari fo ka taa bɛɛ dɔnyɔrɔ ban a ko la fo maa si tɛ malo si ma bilen fo maa si t'a filɛ kojugu ye dɔw yɛrɛ ndalenkura dɔw nana fɛ yan ko kamalenkɔrɔ sɔngolon tɛ muso ko ye n kɔrɔ ye ko ni kamalenkɔrɔ kɔni n'a minɛna muso ko la ko o tɛ kojugu yɛrɛ ye n bɛna min f'i ye jɛnɛya ko la i k'a dɔn ko kojuguba don i y'a dɔn i b'a dɔn kɔni ko mɔgɔ sara musa bolo kuranɛ y'a baro mɔgɔ sara musa bolo o kɛra ala ye kojugu dɔw kɛra nabima dɔw tɛgɛ kɔnɔ a ti fɔ ko ala sɔsɔ don nka ala y'a kow dilancogo boli nabimaw bolo o kɔrɔ ye ko in kɛr'u bolo a ɲɛnabɔcogo ala y'o ɲɛ jira nabimaw yɛrɛ la nka a ti fɔ nabimaw ka o kow ma k'u ye ala sɔsɔ la ka d'a kan an b'a sabati k'a fɔ alhamduliya ma'sumun ala yɛrɛ de b'u kɔlɔsi nka u ka nin ko ninnu a bɛ komi a bɛ don fili sira fɛ fili min ni ala y'a wajibiya jɔn kan walasa k'i kɛ kalanna ye k'i kɛ ladigilan ye mɔgɔw ye awa nka e k'a filɛ yusufa alayhi salam ala ye yusufu kɔlɔsi cogo min na ka bɔ jɛnɛya ma taa kuranɛ kalan suratu yusufu filɛ a filɛ ala ye yusufu kɔlɔsi cogo min na ka bɔ jɛnɛya ma wa ala ka nabiɲuman si tɛ jɛnɛya waleya tɛmɛna min ka sira fɛ wala a ka denbaya la o tɛ a tɛ nabiɲuman ka denbaya la k'a fɔ ko nabiɲuman dɔ muso tun b'a waleya wali nabiɲuman dɔ delila k'a kɛ yan'a ka kɛ nabiɲuman ye wala nabiɲumanama ala tubira wala yadu billah nin kuma yɛrɛ cɛ man ɲi hali an ka misaliya ta nabiɲumanw kan nka kuma don komi olu de ye koduwa ye ni ala ye yusufu ta baro bɔ masakɛmuso de nɔrɔla yusufu la a bɛ masakɛ min fɛ yen o muso wa k'a fɔ ko muso ɲuman tɛ wa ayi misira bɛɛ a ɲɔgɔn de ye nka a nɔrɔla yusufu la ka dɛsɛ ka ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ yusufu ye kasoladon kusaya ka sago jɛnɛya kan kasoladon nka bi u filɛ nin ye n'a fɛn o fɛn datugura a minɛnen ka taa don kaso la dɛ maa fɔlɔ min ɲɛnafin b'a minɛ o y'a jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ye wa maa fɔlɔ min bɛ taa lajɛ o de bɛ gato san ka taa d'a ma sungurubanni ni jipu de bɛ taa fɛn d'a ma wa a fa ɲɛnafin t'a la a ba ɲɛnafin t'a la a jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn de ɲɛnafin b'a la nka yusufu ko ala kaso ka di ne ye ka sago musow bɛ kɛ ka ne wele ka taa min ma wa masakɛ muso kelen kun tɛ bilen dɛ ka d'a kan tuma min na ni masakɛ muso jalakira masakɛ muso ye dugulamuso tɔw wele ka na
ka yusufu ka kenya jirawla o karaminga muso be fitnena dugum so nyuma be a beccina ka ke yusufu ka yusufu de ko la sa ko yandi ala ka so kadne ka sago muso fle ka ne wele ka ta mima muso be ga wele ka ta muma ma bu ba fa ko berete muso bolo yusufu kama murutu bolo yusufu kama muso de ko yusufu an fle an bi ka blala yusufu ko ma'azallah abada ni fen golin ala jonyuma ngala ala jonyuma ngabarate jene nogoye sofedu ala jonyuma ngake wala jonyuma ngabarate jene okay ate ala jonyuma shita bulo ala jonyuma ala jomba feon fendemena e ka tuka tariku kala badi tai ka tuka tariku kala wajene yakoni mana sabati muswera koni ngugola kaba mu bobli adon malo ya kon deblu adama de kon bita gere jenela fuka ta sa wali yali mamina be adon jena bi ketuko ma be adama de asrafe ka funyonya bi ketuko me be yodo sebita ko hake kon mamina ka sura furtani yonje wa sura musuka mulo baliya sira dala aka barka bana ka fasa sira dala o betuko mina chere bet oda to alakira foko atugu ba ke mamina ba sura liman yabbe taraka fu ba sura liman yadi fur la ta ko me duloki be fori ka dulo ko ko jena yakela ti jena yake fiya wa jena yake mayre choyi o ka sura liman yab to bala bli ko ba sura liman yabbe bora sa pew bora dere ala ku kana gere mina koni kana gere nina yaro kana gere jena yala koroy inye shuli ka bom so flelima mana ka dabla iri wal musoke wala ngulo dabla fen fen bi sama kata jena ya mai simbo bela o de koroye koki mabo jena yala kana gerala de koroyo oni mo mi yo be dépasser ko beteme fo kata si jena ya redda ngala kana o keli gamine ka to ka matega ke fewla ko do wera biga gu yere malaza oni ka tawhidu kan kwa bana yado fana ban fe do wera chesri de islamela awlu fana biga gu yere malaza ko ni ka tawhidu kan ko jena ya ko jena yatima balika do aljanna ko kabaira jurumu ko mutazala ni murjiya de mo kafirena ni qawaidu ni doni kumadi ni mutazala khawariju mashima fo ko ni kade jena ya kedron akafriya kuma kando na ambike ga srande dumene mi vla ala ka fo kana gereninga don bo ko ni usabati ka fo kebira jurumu ko ni cidedo nyonni kelado fosudo kata kafriya kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun ya ma de ba ala kuta sukun bitu ga mero don don kira kon yofu sallallahu alaihi wasallam kan noro ala kuta bilibile dindu kiti wala mo tubira hakillate mo la kabo jana yala kadaka mo buke ga nyonde waju aka ka nyon sensibiliser ka nyon hakliski muso muso animateur muso waju ko imangi che ka telephone ta che manga muso ka telephone ta ibina idoba weli abeta walma ko manga maka message kala ka jena ya organiser ka ajadu nyona o mana ka de o kaloyi ni muso ka telephone surina ibata ni bena ni che do manga iba fo joni ba yini muna na kadiya limorata ika nyi ni ya che do na ayini nga ko ni joni mi wele joni mundo che manga kulo dude be marati ni che mi do ano nya fiyo a dogo kew don ya bina kew don ni che mi do ako fo ga ka nyon ngulo momo ka jena ya jado nyona ko kalimani ni ala kutai o de ba be abu fo ko ka kalimaniya ka sabali ala ka torauka ala ka mashibauka nga mumini kaire wajuni ala kutai ka ke ko mina ko illa jarabirano ye kon zigo dablable kalotewa alodo nda dabla ina ala ta nyate ala e bana dugu shori ma o maka ye fenuma unjama bla yere ya mo yo kwa bla ya kwa ka dida ka teme jena ka mo yo kwa bla ya wi sugoro bla ya ye fenuma be bla ya ngana ala ko mindi be o ku tsega nyako mana afora ku geredi kana ke jena yala innahu kana fahisha kendo wasa sabila an sirace juguba ngani taraka bo mo hakil labtu ma shi ta fle ko jubi be
acarna dube kono acarna sigi dabela o koni ika tawhidu kay o fanay ando ko may koni kala kilibandiya koni ngay koni fen wala fen angana nyomala sade ne kon baye ni mo ko ala kilibandiya kay ala kilibandiya de foroya ala danaye ma kala kilibandiya kay ayo de kirawla ayo de ala joni man de menuna garadi du mu'miniya de garayo de ato ala ba ka kuma sebe wa ka ya mar ko adresse mu'minuna kada kani dambe ala la dron idi cugo don ala nya ala e fe munum fa ibala gashi shiga ka kuma wala ibala gashi shiga ka ya mar ko de kore ki dambe ala dambe ala la dambe ala ko ala bike ki kolosh dambe ala ko ni ala ko mbeni ni yen ngembe ni gila o bara bi balo kaka sauka afo ki dambe ala la anata fi dambe ala la nga wo babi kala dana yakon وقال تعالى والذين لا يدعون مع الله إلها آخر والذين مغمنوا لا يدعون مع الله وتويل لك كفر عليك إلها آخر تعالى وروي لك كفر عليك وقرأ تفوي فرع عليك يعبدون الله ولا يشركون به شيئا وعلى كلمة تفوي فرع عليك ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق قوة تنفي فاني مما فالكو ولا يقتلون النفس تنفى التي حرم الله عليني من تن قرأ عليني من جلب قرأ إسلامي مما فالكو كوتوفى ولا يزنون وتجنا كفنا ala saba de noronyona kirim bilibili saba ala yo de noronyona afolo e kado fara ala kai aflana o ma fai asaba na yejene e ala yo saba de noronyona ko mo mun tenin saba shike wa man yaf'al dhalika yalqa asama woni mo min min saba dola kilenge anda fiye kafire de ko ngai jurumu batkila mabe ala soroi rada ma fi kafire atoyidi Qur'ana ma fo ki kafirera nga anga don ko wa ma do be Qur'ana kono abi ishara de ke kata kafiriya ma kasoro kafiriya ere to ko o chama be Qur'ana ko abi ishara ke kata kafiriya ma ya no nango kafiriya ka ni ko kafiriya o mo ko sura ngani ko ni ngoyi me mo ko se tasuma mo ti mo ko sura anu mi ke ga sura kafiriya ye tasuma de kono do kam ate ko islame be bi do aljina kono yo islame ya to ko psiga sabati mo ka jena ya ati daga ka fi kafiri dalla ara ma shi ki ko da na kono o dallu kena ma chama be Qur'an kono abala kira ka hadith sallallahu alaihi wasallam islamiyat to bitwika hali Abdullah ibn Ubay ibn Salul kana min almuslimin islamiyat kundo Abdullah ibn Ubay ibn Salul Madina nas ki kundi ni ko ngo islamiyat apu la ko islamiyat jama do ku na kafiri kundo de azukuna يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا هو نعمتا بالدبلات بوي عند الله على كده حديث دفن نواتي كورونيل كو نعمتا بالدبل اتبوي جنا يكلو اني ما فالو اني مغمنو مدفر على كندو جان مدي غروب كاتشان كو ngabulu flafa ben nu nga nعمتا لا ويخلد فيه مهانا ومغمن دو مناني ولي سبادوكا اتجيبنا دو تسمى كنو اتجيبنا دو على كان يانغتا كنو ابي دومي يانغتا لا ادغيلي ويخلد فيه مهانا رواية دوننا ولا هركنكا لا هركنكنا يعني كيري كتك مغو كتا وتايرولا وكسا تشجبو بسنغنا كانت شري لا هركنك كسين abibe si dala ka benina kilibdiku ka besi dana mo wore binyina lahara jodo tle atle farnya awo shili ana atoro mo binyina obbe ko kasa indibe kono kera manga bi bala yoro ka fo awa ya do be do sura ninga sala sadre ko mo ba fo jongala ninga sa yanza dala ka bandura lahara kena ka matoro fu yemi mbo yana ka taku ninga sai ndiye munga tai ala ba fo ni yejina kala unyama na ukasadi jena kala unyama ukasade ni onge adaka wi bara minga kunche ka aceka jugu mina akasa ka jugu jena yare de kadia a kel de kadi mawla ta no ceka jugu goyi nuye kono taw bu bulu ku dugo nyona
wiye kono taw bi bereta nyonga ba na ko ko ni kuma be ba sura kabi jena hera taalaw ko mana nyanga ta bi double wi lahar atigi bi dume illa man tabu foni mo min tubira wa amana kadda ala la yayi koray ko fiye bapbe ka ala danayala wa amila amalan salihan kabara yumanki na koray ko boda min bala ka tubi ka bwala ka bibbi mo ni dar sulame aflay ka décision de tayire ni che gonay san sam so fruble ka projet la ala kire tangana munum fona bi mo kishi jenama ichugo matema mati sadundon na ni to kera jena yake ina takwiye demsen na yim so fura mi bwala olu de tokoro wala ma balay ni e mate ki yere mine bika tubi hal ni yim so furita da kada ka ko be jena yake law timmalo nyoma abada hal ni to kele kera walji to kele ngai ndimbalama oga jena dila da to ala ko kwace ka tunkutu ni yem so ko jena ya temeni no ci ala kana ke jena hal ni kera hal na fora kiye waljuye o mo taala karewa onyati ni ka dulo kibala koy o nyabi ilangolo ndan sladela imma langolo nama ali nyebo dela ala bala ka boda kai ala ka ambalu salama yace ala ka amfatu liman yazatu اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.